Koinei te rā tuatahi o te whakataetae ASB Polyfest ki roto i te rohe o Tāmaki Makaurau. Koia te whakataetae nui o te ao mā ngā iwi moutere me te iwi Māori. Kua pararē anō ngā reo me ngā whatu ki te whakatakoto i te whakataetae Polyfest. Ka ia ta te turu ki te hoatu Ana ko te kaupapa tino nui o, o, o ngā whakataetae nei, kia puawai tō tātou reo. Um, kia puawai tō tātou reo me ngā tikanga i waihotia kui mā a koro mā. E 9,000 ngā ākonga ka tū ki runga i ngā ātamira nō ngā iwi taketake huri noa i te ao, ā, 49 ngā kapa mō te taha Māori anake. Engari ahakoa te taha whakataetae, ehara te wikitōria i te whai matua mō te katoa. Tino pai ki te mahi. Ki te tū ki te atamira, ki te, ki te minemine, ki te, ki te haka, ki te pūkana hoki, ngā mea katoa o tērā. Ko rātou ngā ringaringa, ngā waewae, ara me te waha mō, mō āpōpō, hei, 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 mā rātou hei hari ēnei āhuatanga i waihotia a kui mā koro mā. Koinei te tau 35 mō ngā whakataetae nei, nō reira ka tika anō kia hoki ki raro i te marumaru o ngā kaihautū tuatahi te kura tuarua o Sir Edmund Hillary. Started in 1976 with ex-pupils and it's just a group of pupils that got together and decided that right we're going to look at starting a festival. E whā noa ngā kura i tū i taua tau, engari kua whānui ake te titiro ināianei. Koinei te rā tuatahi mō te whakataetae Polyfest, ā, ko te whakapae ia, neke atu i te 85,000 tāngata ka whakarauika pēnei mai mō tēnei whakataetae. Ka tū te whakataetae nei tae noa ki te Rāhoroi. Heta Gardner, Te Karere.